guys, Assalamualaikum. Cie, udah klik video nih, tonton sampai habis tau. Jangan di skip, monggo. Eits, jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya Besti. Alright, bye-bye. Assalamualaikum, halo semuanya. Kembali lagi di channel YouTube aku di Chat Cindy. Di video kali ini, Cindy pengen bahas updatean dan juga udah lama banget nggak bikin video seperti ini. Jadi video kali ini Cindy bakal bahas tentang keberhasilan Cindy dalam menyembuhin Muza, salah satu kucing Cindy, dari flu kucing. Jadi teman-teman, di video kali ini Cindy bakal bahas tentang apa itu flu kucing, kemudian apa aja yang dialami Muza, penyebabnya apa, cara mengobatinya, dan tentu saja proses penyembuhannya. Nah, buat teman-teman yang penasaran gimana videonya dan keseruannya, teman-teman bisa ikutin video ini. Oke. Guys, mohon maaf kalau ada rada-rada berisik karena ini malam minggu, jadi rame karena besok pesta. Sudah mulai rame gitu teman-teman. Oke teman-teman. Jadi salah satu kucing Cindy yang namanya Muza, yang ini nih di sini, dia tuh berhasil sembuh dari virus flu. Jadi sebenarnya ini flu tuh kalau untuk kucing dewasa itu nggak pula berbahaya ya teman-teman, karena kan imunitas tubuh kucing dewasa cenderung lebih kuat dibanding anak kucing. Jadi kalau anak kucing tuh perlu ya bahaya lah gitu ibaratnya itu kalau nggak diobatin. Oke teman-teman, sebenarnya apa sih itu flu kucing? Jadi flu cat ya, flu cat flu kucing itu tuh ya sejenis virus ya, bakteri dan penyakit lah yang menyerang hidung dan juga tenggorokan, pokoknya organ pernapasan pada kucing kita. Nah, gejalanya itu biasanya ngebuat hidung kucing kita tuh jadi berair, kemudian tenggorokan itu terasa sakit. Apalagi di sini Muza tuh ternyata sempat ngalamin batuk teman-teman. Si Muza itu awal-awalnya sini kira dia flu tuh hidungnya tuh berair, kayak ingus gitu loh. Ada nanti sini taruh di videonya, kayak ingus, terus sampai waktu udah bernafas tuh kayak keluar gitu guys, kayak gelembung gitu dari hidungnya tuh. Itu udah mulai parah banget, gila sumpah. Terus dilihat juga yang terjadi pada Muza itu adalah dia batuk teman-teman. Jadi kayak batuknya tuh sakit di dada tenggorokannya tuh kayak tapi juga pokoknya kayak gitu. Cuman nggak sempet kerekam ya, karena kan kalau kayak gitu kan nggak mungkin di vlogin ya teman-teman, kan nggak tahu kapan itu terjadinya. Dan Cindy denger banget itu benar-benar membuat pernapasan kucing itu jadi terganggu karena ini flu. Nah, Cindy bilang tadi kalau pada kucing dewasa sih biasanya nggak akan separah pada kucing anak, kucing kitten ya, kucing kecil gitu. Cuman ya kita harus tetap antisipasi, kita harus tetap ngobatin supaya nggak berujung parah. Nah, virus flu ini kalau berujung parah itu biasanya bisa menyebabin yang namanya salisi. Yang ini salisi virus itu yang berbahaya untuk kucing. Kalau nggak kita obatin terus-terusan, dia akan makin parah, makin kesana. Kemudian setelah salisi virus ada juga itu namanya Feline viral rhinotracheitis virus, bener ya sih? Ya, tracheitis virus. Nah itu tuh bahaya juga teman-teman. Jadi kalau misalnya kita nggak ngobatin dan kita biarin aja tuh pasti bakal parah. Di video sebelumnya, Cimo itu pernah kena salisi virus itu yang menyerang pernapasan kucing kita. Nah, selain kayak gini tuh kita tuh bisa antisipasinya dengan cara divaksin teman-teman. Ada juga vaksin buat salisi virus tuh ada. Jadi teman-teman bisa datang ke RH untuk mencegah virus yang menyerang pernapasan pada kucing ini. Oke, tadi sih udah bahas tentang berbagai macam penyakitnya ya, pernapasan gitu ya, yang sini tahu. Selebihnya teman-teman bisa baca-baca di Google, karena saya sini juga sama-sama belajar dari pengalaman sini. Terus ini share buat teman-teman supaya ini juga nambah ilmu buat teman-teman juga, bisa saling belajar dan juga supaya kita menghemat tidak ke DRH. Oke teman-teman, jadi penyebabnya itu apa sih? Penyebabnya itu otomatis yang pertama tuh karena kontak langsung dengan kucing-kucing yang terkena virus flu, kucing-kucing liar. Apalagi si Muza tuh kan main keluar bebas, ya mungkin aja temennya tuh di luar kena virus flu gitu kan, terus dia main terus kena. Atau juga bisa flu ini kan pakai batuk terus pilek gitu ya. Nah mungkin aja tuh virusnya tuh nempel di mana gitu di tempat, terus si kucing kita tuh main ke sana juga, sementara virusnya masih ada, lama-lama berkembang, terus kucing kita di sana terus kena gitu guys, terus kan akhirnya ya kena si kucing kita terinfeksi virus itu. Lama-lama yang membuat hidungnya berair, pokoknya tuh mempengaruhi si kucing kita. Dan kemudian kan
kemarin itu peralihan musim juga teman-teman, dari panas ke hujan. Jadi otomatis ya mungkin aja dia juga suhu tubuhnya tuh berubah dan membuat imunnya tuh rendah juga, dan dia rentan terinfeksi virus flu waktu itu, akhirnya kenalah Muza. Nah sekarang gimana sih caranya supaya kucing kita sembuh dari flu? Yang pertama tuh kalian harus bersihin dulu hidung kucing kalian itu setiap hari. Pokoknya jangan dimandiin ya kalau dia lagi flu, karena kan dia kan lagi dingin badannya tuh. Usahain tubuh kucing kalian tuh harus tetap hangat, jadi jangan dimandiin. Pokoknya selalu buat kucing kalian tuh hangat gitu teman-teman. Nah untuk yang hidungnya berair, kalian bisa bersihin terus matanya. Biasanya tuh dia bisa kayak belean gitu kayak teman-teman. Jadi kalian harus bersihin juga matanya, hidungnya. Pokoknya kalian harus jaga kebersihannya. Terus kalian bisa kasih makan makanan yang bergizi yang bisa meningkatin imunitas kucing kalian. Yang seperti yang sudah Cindy jelasin dari video-video sebelumnya, dari komentar-komentar sebelumnya, kuning telur tuh bagus banget buat kucing, buat jaga imun kucing, buat kesehatan kucing tuh kuning telur bagus. Oke teman-teman, kalau untuk menghindarinya ya kalian harus jaga makan kucing kalian. Kalau bisa divaksin, terus kasih vitamin, pokoknya ya kalian pantau perkembangan kucing kalian supaya dia tetap sehat dan terhindar dari virus-virus yang membahayakan. Oh ya teman-teman, sebelum itu kalau kucing kalian tuh terkena flu tuh harus di karantinain, harus diisolasi, harus dipisahin dari kucing-kucing lain, kalau nggak nyebar. Jadi kan kemarin si Muza udah mulai sembuh nih kan, ternyata si Boboy itu kayak mulai flu guys, karena Cindy pikir tuh kayak awal-awal tuh kan nggak mikirnya tuh flu, karena kan memang hidung kucing tuh rada-rada basah gitu ya kan Besti ya. Jadi kayaknya tuh bukan flu, mungkin aja aku tuh udah kontak sama Boboy dan baru baru mulai keluar itu setelah Muza udah sehat. Jadi kayak mulai si Boboynya flu guys. Jadi udah sekarang sini coba obatin juga, udah ada perubahan. Pokoknya ya udah kerasa berbeda sama kucing tuh, ya udah langsung obatin aja gitu kan. Nah obat apa sih yang saya gunain buat Muza? Nanti sini bakal kasih tahu ya prosesnya gitu, terus tunjukin gimana sih kondisi Muza. Nah sini gunain obat yang namanya pertama kali itu Flucat teman-teman. Pasti kalian kalau browsing di Google obat flu kucing pasti Flucat keluar duluan. Ini tuh bagus untuk nyembuhin flu, jadi kayak pilek gitu doang teman-teman. Jadi awal-awal si Muza pilek sekitar 3 harian itu sini kasih Flucat, itu sembuh bener-bener. Yang tadinya tuh hidungnya tuh sampai kayak berbusa, sampai kayak berbalon gitu kan kalau kita tuh. Jadi lumayan bagus ini tuh. Kemudian karena setelah 3 hari atau 4 hari kemudian si Muza mulai batuk-batuk, berdahak, pokoknya sampai sesak tenggorokannya itu, Cindy hentiin penggunaan ini karena ini kan cuma buat flu doang. Supaya lebih efektif efisien, Cindy gunain yang namanya ini teman-teman, aku nggak tahu apa namanya. Pokoknya ini namanya buat flu gini ya, jadi bentukannya pokoknya kayak gini lah ya, hijau gini. Itu tuh bisa untuk kucing sama anjing juga bisa. Sini gunain ini. Jadi di sini tuh obat batuk dan juga flu guys, dan ini herbal. Baunya tuh kayak rada-rada bau-bau jambu gitu loh. Kayak bau betadine kalau kata sini tuh. Dan alhamdulillah dikasih ini tuh flu-nya sehat, batuk juga berkurang, jadi nggak batuk lagi. Jadi yang tadi tuh yang flu kayak tadi tuh untuk flu doang gitu kan, di sini tuh untuk mengatasi flu pilek pada kucing. Kalau yang ini tuh dia bisa mengobati batuk, pilek, bersin, kemudian hidung atau tenggorokan gatal-gatal atau alergi pada pernafasan, ini bagus. Jika misalnya kucing kalian flu doang, kalian bisa kasih Flucat. Sini juga udah pernah lihat-lihat gitu kan, ada yang namanya batuk sin atau apa gitu kan. Itu sebenarnya sini mau beli itu juga, cuman kayak rada-rada 2 kali ngasih kan, kalau udah ngasih Flucat, ngasih itu juga kan kayak gak efisien gitu dan kasihan si kucingnya. Makanya sini cari obat ini, dan ini tuh juga direkomendasiin sama DRH nya si kucing sini. Jadi kayak pakein aja deh gitu, itu udah, karena itu langsung sekali tok langsung plong gitu kan. Ada obat flu sama batuknya gitu, jadi kayak langsung masuk swing, dia bisa ngobatin 2 sekaligus. Sementara kalau misalnya kayak ini tuh cuma untuk flu doang, yang satunya itu untuk batuk aja gitu. Sementara itu lebih efisien lah gitu. Dan alhamdulillah ada perubahan dan Muza sehat sekarang, hidungnya udah gak meler lagi Besti. Nah tadi kan udah bilang Bobo itu udah mulai kena gejala flu juga, dikasih juga ini, alhamdulillah udah sehat gitu.
Pokoknya teman-teman tuh kalau kucing sakit itu ya makanya dijaga, terus kasih obat cepet gitu. Dan ya cepet-cepet baca-baca lah gitu kan. Bisa nonton video Cindy aja kalau nggak tuh, nonton video Cindy dan kalian lihat kak flu gimana itu. Pokoknya insya Allah yang Cindy tahu, kalau Cindy bisa Cindy pasti jawab di kolom komentar teman-teman. Kemarin-kemarin tuh Cindy sibuk ujian, sekarang baru sempet konten lagi gitu kan. Jadi kalau untuk flu cat ini takaran itu kalian bisa gunain untuk kucing besar. Ini ada semua pokoknya di belakang itu ya, 8-12 tetes. Ini kucing kecil 4-6, sedang 6-8. Kalau Muza kemarin sih dikasih 8 karena kan dia tuh nggak besar amat, nggak kecil amat, jadi sedang. Dikasih 8 tetes gitu teman-teman. Dikasih 3 kali sehari ya sampai sembuh 1 jam sebelum makan. Nah ini flu cat, jadi 1 jam sebelum makan tuh sini udah kurungin dulu, kasih obat, terus 1 jam udah dikurungan dulu kan, dia tidur baru udah tuh makan. Nah kalau untuk yang obat ini itu nggak ada mereknya, nggak tahu, pokoknya kalian lihat aja yang hijau kayak gini yang ada gambar kucing sama anjingnya. Jadi kalau misalnya untuk kucing itu dikasihnya 5 tetes guys, kalau anjing dikasih 10 tetes. Bisa dikasih 3 kali sehari sampai gejalanya hilang. Kalau yang ini tadi dikasihnya sebelum makan, kalau yang ini dikasihnya terserah, kayaknya tuh nggak ada indikasi sebelum atau sudah makan. Oke teman-teman, kayaknya sudah terlalu panjang banget jelasinnya. Tapi semoga teman-teman paham tentang gejala flu pada kucing, kalau berbahaya jadinya salisi gitu kan. Kalau kalian mau nonton tentang salisi, kalian bisa nonton videonya. Karena semoga si Cimoy sembuh, ada obatnya juga yang bisa kalian beli di online shop, kalian beli di pet shop, itu ada semua. Jadi nggak perlu banyak uang. Jadi kalian bisa ngobatin kucing kalian dan kucing kalian bisa sehat lagi teman-teman. Pokoknya semangat teman-teman. Oh ya teman-teman, itu juga punya Instagram. Kalau kalian mau follow Instagram sini itu ada di @cikindi_28 supaya kita bisa semakin deket temenannya gitu. Atau Instagram The Kucings, jadi nama gengs kucingers gitu kan, The Kucings. Kalian bisa follownya @thekucings_. Di sini kalian bisa follow, linknya ada di description box. Oke teman-teman, kalian boleh nonton videonya, ini udah berapa menit ya Allah, panjang banget sumpah. Kalian bisa nonton videonya, selamat menyaksikan, bye bye. Hai guys, di video kali ini sini mau nunjukin ke teman-teman cara ngobatin kucing yang flu. Jadi ingusnya banyak banget gengs. Nah terus dia suka bersin-bersin gitu, suka bersin-bersin, suka pokoknya tuh selalu pilek kayak gitu ya. Ini kita bersihin dulu guys. Sini bersihin biasa kayak gini ya. Nah kan. Nah itu tuh udah agak lama karena sini tuh lagi beli obatnya guys. Jadi nanti sini akan update juga perkembangan pengobatan Muza supaya flu-nya itu hilang, batuknya, pokoknya ingus pileknya tuh hilang. Oke guys, pokoknya ikutin terus video kita. Senyum Muza, senyum. Dadah guys, jadi ini ingusnya Muza tuh kayak gini guys. Yuk, ntar kita bersihin ya. Jadi dia tuh benar-benar kayak kita flu gitu loh guys. Jangan dijilat. Emangnya Oreo dijilat dicelupin Muza? Udah bersih ya. Aduh, Muza aku sembuh sayang. Karena obat itu kita beli online, karena di pet shop tuh nggak ada. Jadi kita tunggu aja nanti obat nyampe ya sayang ya. Oke, bersih lagi. Dadah. Oke teman-teman, dari si Muza. Jadi obatnya udah sampai. Sekarang kita mau kasih ya. Jadi tadi udah sih dijelaskan di awal tentang cara pemakaiannya. Di sini untuk kucing sedang, kayak Muza ini kucing sedang, itu dikasih sebanyak 6-8 tetes. Terus dikasih 3 kali sehari sampai sembuh ya teman-teman. Dikasih 1 jam sebelum makan. Oke. Ini sebelum makan kita kasih dulu. Ini buka aja ya. Bismillahirrahmanirrahim. 8 tetes aja guys, biar enak. 1, 2. Lari. Emang kayak gitu guys. 2. Yaudah guys, nggak usah dikamerain. Guys, jadi aduh ya Allah. Jadi itulah hal sama kucingnya. Oke teman-teman, enaknya. Jadi dikasih itu dari pinggir sini ya guys. Dari sini ya. Dari sini supaya dia langsung masuk ke dalam. Ini pileknya masih ada. Oke guys, jadi kita akan kasih obat lagi di siang sama malam. Bye bye. 1 jam sebelum makan. Teman-teman, sebelum jam makan, tapi sebelum itu kita ingat 1 jam sebelum makan ya.
Oke. Jangan lupa kasih fluket. Takarannya tadi untuk kucing ini sebesar Muza adalah 8 tetes. Awas lari. Susah ya nge-vlog guys. Makanya kalian harus bantu subscribe. Bismillahirrahmanirrahim. Dari pinggir 1 2 Muza 3 4 5 6 7 8. Oke. Pada dikurung dulu guys. Astagfirullahaladzim. Kita kurung ya. Oke gengs, jadi dia kalau lepas ntar dia nakal mau pulang, jadi kita kurung dulu selama 1 jam sebelum makan ya gengs. Sebenarnya kalau kucing flu tuh lebih baik di karantina gitu ya, supaya nggak nular. Tapi alhamdulillah sih udah nggak separah yang lalu, karena selama obatnya nyampe tuh kita bersihin terus hingusnya, hidungnya tuh kita bersihin. Jadi udah bismillah, kayaknya udah ada perubahan. Kita akan pantau lagi, malam kita kasih obat lagi teman-teman. Oke, Muza jangan beranggut gitu ke Muza tuh. Oke teman-teman, ini waktunya Muza minum obat juga. Ingat 1 jam sebelum makan. Yuk, 8 tetes. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 4 5 6 7 8. Oke guys, Muza udah gak berkurang, lihat. Sehat-sehat bestie. Nanti kita akan kasih obat lagi. Pokoknya kalian sasi di sini keterangannya itu sampai kucingnya tuh sembuh 3 kali sehari sampai sembuh. Oke guys. Teman ternyata udah kayak 3 hari gitu tuh mulai keluar dahaknya teman-teman. Nah ternyata dia tuh nggak cuman pilek aja tapi juga ada dahaknya nih, batuk gitu. Sekarang kita beresin dulu ya. Oke teman-teman, jadi kemarin flu-nya itu si Muza udah mulai hilang pileknya itu, tapi ternyata kan mulai batuk gitu guys. Kayaknya tuh lagi flu sama batuk itu. Nah jadi karena kemarin flu cat itu khusus buat flu, nah di sini pakai obat ini juga dianjurin sama DRH. Ini bisa untuk mengobati batuk dan juga flu secara herbal. Ini tuh pokoknya nanti akan di review lah khusus untuk produk ininya di next video. Ini dikasih karena Muza kucing ya, 5 tetes untuk 3 kali sehari boleh, pagi siang sore malam. Oke sekarang kita kasih itu juga. Yes, kita mau kasih ke Muza 5 tetes. Oke. 1 2 3 4 5. Rasanya tuh kayak herbal gitu gengs. Oke, semoga Muza cepet sembuh. Bye bye Miko. Hai teman-teman, hari ini Muza udah mulai sehat banget. Jadi ini mungkin jadi hari terakhir buat Muza minum obat. Ya kan udah lari-larian, set hidungnya udah nggak meler-meler lagi bestie, terus nggak batuk-batuk lagi. Oke aja, kasih ya 5 tetes. Muza pinter guys, kalau Ciboy itu nggak pinter dia di muntahinnya. Kita pantau besok ya, hari terakhir Muza minum obat. Ini guys. Nah teman-teman, jadi ini Muza. Sekarang Muza udah sehat, udah ganteng lagi dia aja. Wuh, ganteng kali, wah hidungnya cet. Muza sekarang udah nggak flu lagi, hidungnya udah nggak berair lagi guys, matanya udah nggak sayu-sayu lagi. Oke, kalau kalian mau sehat kayak Muza, kalian harus jaga kesehatan, jangan nakal-nakal karena Muza nakal. Oke teman-teman, terima kasih banyak udah nonton video. Kayak tertekan kali muka Muza. Terima kasih banyak udah nonton video ini. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe videonya guys, supaya channel kita bisa makin berkembang. Sampai jumpa di video selanjutnya. Bye. Oh tutup.